Ti a bon, set nimero permet ou vinn milioner zordi. Nou get tiraz ki dir e nou zis dir ti a bon. Bonswar bann fans ek fami Lotovert. Lotovert so garanti Big Win peye bang sek, enn minimum 2 milion roupi zordi, silvouple. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot ki bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kouma dabitid. Alor, mo swet zot tou bonn sans ankor enn fwa. Kouma zot pe trouve, masinn inn vinn pli zoli avek enn abiyaz Lototech. Me zwe Lotovert e tiraz res parey. Peye bang sek sak tiraz. Nou premie boul, prenez votre ticket en main, vérifions tout de suite. Premie boul, c'est le numéro 11, mesdames et messieurs. Dan mardi ek vandredi, tiraz Lotovert, sel lotri ki fer boukou gagnan. Ti a bon zordi, ou ki pe get nou, ou pou parmi bann gagnan Big Win. Deuxième boule, c'est le numéro 28. Ki li dan Moris oubien dan Rodrig, lafami Lotovert atann avek inpasians pou tiraz. Avek zot tiket dan lame, zot zis dir ti a bon. Troisième boule ki ti bizin zot resi, c'est le numéro 9. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou pa rat okenn ou sans ek okenn tiraz. E vwala. Ariv nou katriem boul, c'est le numéro 26, mesdames et messieurs. Tiraz vandredi, 25 gagnan Big Win partaz plis ki 1.4 milion roupi e sakenn al avek plis ki 59 000 roupi. Cinquième boule, c'est le numéro 17. Lotovert, ou kapav fini zwe an avans, mem freser pe donn bal, ou res o so kan ou fini zwe an avans. Sixième, avant-dernière boule, c'est le numéro 6. Alor, sispans, sispans, septième boule pou dernie tiraz mwa zilye. Septième boule arrive et c'est le numéro 4, mesdames et messieurs. Et voilà, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi devan lor lekran. Rezilta tiraz mardi 29 zilye, an ord asandan, nimero 4, 6, 9, 11, 17, 26 ek 28. Lotovert so Big Win peye bang sek pe fer ankor de gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 1 milion roupi. Aster nou dir, ti a bon Lotovert, port mwa lasans. Prosin randevou Lotovert pou sa vandredi 1er out 2025 la, avek Big Win minimum 2 milion roupi peye bang sek. Bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio.